Om majolo patte. Nakaningan hubereng adong di komentar utuhmu. Edi do perbedaan ni pertanyaan dohot mangido tangyang. Ima jolo bahas. Ay moldo net tu seni. Oh, antara pertanyaan dohot mangido tangyang ati. Oh. Jadi memang somal do nakas kusuku jela gudang doon kurang dia ke pengtusio. Jadi ikut tatu si dotong lapatan ni perjudo ma tebehes mangido tangyang bolo mangido tangyang oso malla od dia batak do mulo batak di do dua me mangido tangyang pertanyaan ima dia ka belum namodi. Jadi bolo diduk mangido tangyang ima somal diulau na mate makar guarna manang to pastatari manang nasak merdung do nomor lapatan mangido tangyang tumbok ni roha do tong naro. Jadi mangido tangyang matuh kereje manang toka hule-hule suasung ni nang atak tutulang jele bolo diulau nyon dangarong dope istilah marhara saya do akasi solo hokro. Jadi berarti nang marhara di sos bolo sisongonia ke nang didokon bona tulang doko bona nyari. Jadi di namangido tangyang guarantong jadi didok maong najinuni edo ang masa marhara manang manggok alea sindo kata buah-buah isarani bamar telepon toka udah song ninang tutulang. Jadi ngarok pola ge bisa bona tulang bona nyari tulang rurubut ay bolo pinwang didok tulang wain tulang rurubut ba somal ulumay ras mangihud na sida tu hule-hule alay bolo di hatahara dangan ngatong hara. Jadi las ulaw niyo peto ulaw di jebu na mangido tangnya do acara nape somal lui contoh sama acara tu hule-hule di nalau pasahat tujung ma rupani mulo beweru imana namoding pasahat perjulu matulangna ima di nalau pasahat sabtu. Jadi langsung disidu akat tulang somal dai sere maduk hata sedi buka do tanginya mergeti soring na sida maduk hata saya totong ditutupi do tanginya adung isarani di bayi masada eddi dungi maduk hata mergeti pasori. Jadi setia nama maduk hata saya somal dewi pinumat bolo mangnarung tudu obat maduk hata dine memukan no mabuka tanginya do dine menutu tong do mangidu mapet tanginya laus ido di hata dusdu guarda do deine. Jadi hasuhutu pese mangidu asa dibuat kamu di tangyang namar pangiduan asa dibuat di tangyangmu ipas namar sitau do akka hata apulapul marosian naka ima tuturni hule-hule dungi ay peling bison na berperan hule-hule tulang dohot dongas sahuta las dongas sahuta pe las disidu naside totong mabain acara anak Idu ate. Jadi dang dipatupa di son mersipangan doho akka jabar mulu dari perjabaran tunggu persipangan dangarong hata jabar di son
ay campar di mana akan di beliau las niruha di andong TBSP alai mulu di pertanyaan buima di patupa perjabar jadi ditaringo persipangan mulu hidup na julu manang kadibuna pasugit nuai ibaim me di patupa si pai-pai guarna jadi bulu na masa di persirahanu ala olor waktu tutur sinda deu di patupa huta mai si panganu si pai-pai timna do nomor lapata buidu yen nungan di patupa ni sian nomor sahuta jele adong menungani sian ilumanetik hirasikat ni si panganu ni jele ada pula kebi arong hata akka perjabar alai mulu tumpe arong hata jabar di patupa manang buhu ni si panganu pebuat na sosir rebingan di mana pebuat dibuat sedah usah ba ulu di alai dang di gorahun suruk lu guarra jabar suruk ma guarra bagi pasatu tulang nai pasatu lehude bagi pasatu dong sahuda jadi dangarong istilah di bulu dido di namang ido tangiam dangarong ahdo guarna di hata tongkureje dangarong hata diere isarani perdong sahuta rope naside ibaratna dinalaho memakulingi didok may dinalaho makatahtai na marlapatan asa diboto masukun ala hubering rohami ni junya dumuna perdudo su pabotolot tong tok kadongan adigema suetunut ta jela di diema bayro na sagui masisukunan nakado akadonga perhubes manang nalau makubesi nganan alai olodo hubereng ro hula-hula membuat deke ji na bohamai ataringo niat tong terus na masa ma di bona pesukiti ala mamereng ururu di tano persirahan akka namar sitawo jadi somalla dihitakan olodo lalu hita memakudu ini iruk mai ides mabuan ides pai-pai jadi dung sidung disuetun las disima di pasahat ides pai-pai mengirik maka di pertikian nama sanuai hai nyam dung piga-piga eri Roma ka tulangna Roma hule-hule lau memakuling alai nama sanuai olo mai gabe las disingkat ala ulur tertepung lek tu pangartoan imana di dukna si pai-pai las disima pasata ka hata tuger-tuger do tak ka hata apulap tiga oh ido ate lanjut ma jolo tu pertanyaan ai karang malunya tu sak dabah jadi mulu didok etung pertanyaan mulu pertanyaan nungarapak jadi lapatan nak tumpe habuk niroha alai dipatupa ma pertanyaan jadi nomor lapatan isarani di belau sari metode ai sari metode kamar tingkat-tingkat contoh wedu giling na alengarom na sohot sahalak mana sohot alai dangarong dupe yanakon na may pahukuna nepet wehon olo do manang nepi itu yanakon na alai na sohot wala buru rupi pahuk sa pangwaran pahuk pangwaran na sa buru rupi
Jadi umat tung naniro na pertanyaan. Jadi bolong nga pertanyaan nga bui maralaman dohot nga majalo kajak perdisi. Ai matung beda na nakani. Jadi molo isarani diulau sarimetu pertanyaan. Bangabui betung dipatupa perjabaran. Jalan ngabui maralaman, alai maralaman tong do peun akasi behesum isarani mulu onong mayanakun masoho be opat sanai be alang matoras on ngabui be maralaman jele ngabui didok ada naguk dok na maralapatan ada naguk sisui do ke ada manang na sipatu paun ni hesu tu bolodung do bui di ipasidung ari-ari ina tok ka hule-hule do tulang ima hata nakko tujem ba ngabui tung ipatu pa perjabaran dohot na maralama alai pas na huruf nakaning edi sodo na nidok na nakaning diaka rejebius dohot diaka netue-tue iku perlu do pemahaman ada orang so dibuat tu purum marang hatan wain tu tongkore aja dibayar semua jo perju jadi ima beda nakani molo dihatani pertanyaan ngabui bimerdele perjabaran jele ngabi merdelen bokodot akahara namar harabe hule-hule ay ngarong bekka hule-hule na poso ngabu biro kono hule-hule na maranggi saat to ka bona tulang bona nyari nakani jadi nakani bedana di namang idutang yang bolo pero aka bona tulang bona nyari nani ju ni iluma warna buah terdapatmu hinata berupa seribu Oke nai jolo jadi bolo ulus majo ngamerdala di si molo ulus atong bolo sontoh nakanin di namang ido tangiyang bagwarama tujung dohot sabut bolo ulus aka tuakka namar hamaranggi manang tu pinoparra dang tarpa saha ni hule-hule dope alai molo di pertanyaan manang sari metube ngabui betung berdelen ulus alai tong dope hata namar golak isarani bui mon si dua menang na si turu-turu saya ada motu anak saya ada tu pahuku saya ada motu tubur tang bui dope liwat sian pinopari nasoto ndang sahat do perupani tuturu sede menang tu bapa nang hamarang nang sahat do so ni ma pimbesen jadi suang so ni ma di tak kamat teraje na tasuri pede manang di dia pimaringana ati dia karong nahurang lubi dia kapadhon nami tutong ma mangiru hame di penuturion horas mari ta salubna horas